Бязветранае і ціхае надвор'е стварыла самыя спрыяльныя ўмовы для правядзення спаборніцтваў. На старце юнакі і дзяўчаты ад 14 да 17 гадоў змагаюцца як у камандным, так і ў асабістым заліку. Соревнования довольно-таки популярные, известные. Я хочу сказать, что Олимпийские дни молодежи не только по гребле академической, но и по гребле на байдарках и в других видах спорта. Алімпійскія дні моладзі спаборніцтвы традыцыйныя. На гэты раз за перамогу змагаліся 54 удзельніка. Для многіх старты ў Брэсце былі выдатнымі. Некаторым неабходна будзе яшчэ папрацаваць над удасканаленнем свайго спартыўнага майстэрства. 2 года у меня как бы не получалось, я так ходил, ну, можно сказать, просто для себя. А потом как-то, может, подрос или что, в один прекрасный момент как-то начало хорошо получаться и пошел какой-то результат дальше. Было сложно, но мы обогнали, получается, вторую лодку около где-то 20 секунд, ну, то есть это приличное такое расстояние. Был штиль на воде, и достаточно для соревнований это достаточно хорошая погода. Гоняться было очень приятно, соперники были достойные. Вот. Ну, приехал первым. Так получилось, как говорится. Побеждает сильнейший. Гэтыя спаборніцтвы — адборачны этап для ўдзелу ў рэспубліканскіх алімпійскіх днях моладзі ў Заслаўлі. Адбудуцца яны ў верасні. Тацяна Ігнатавец, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».